Le chômage atteint un nouveau record historique en Espagne. Le pays compte désormais 6 millions de sans-emploi. Selon les chiffres publiés par l'Institut national de la statistique, parmi les pays de l'Union européenne, avec 27,16%, le taux de chômage en Espagne se situe à peine derrière celui de la Grèce. L'inactivité touche principalement les jeunes. Plus de 57% des chômeurs en Espagne ont entre 16 et 24 ans. Nous sommes quatre à la maison, dit cet homme. Quatre personnes en âge de travailler et aucun d'entre nous n'a d'emploi. Ma femme et moi recevons des aides du gouvernement et nous devons rembourser un prêt, c'est ce qui nous écrase. Je ne sais pas ce que le gouvernement devrait faire, dit cette femme, mais il devrait faire quelque chose. Il y a de plus en plus de chômeurs, alors s'il faut encore plus de coupes, j'ai entendu dire que l'âge de départ à la retraite allait être repoussé. Le Premier ministre espagnol doit présenter vendredi son programme national de réforme à la Commission européenne. Il devra d'abord affronter la colère de ses compatriotes. Un rassemblement contre l'austérité est prévu dans l'après-midi devant le Parlement.